Tipra hasteni laibumao NLFT, ATTF joton slai kotor ha tai dophani bagwi choba khlainai rok tongkosongo kiphilna bagwi yapri barok phujakha tini 24 September ni salmario. Agartala Doli bai kisisa hachalo tongma TTADC ni Jompuijola TSR 7 Battalion ni haba nogo borokni silai patham yakarwi tongkosong kiphilkha NLFT, ATTF ni adongrok. Pandao narwai okra wngwi manjagwikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bono karibo manjakha Chief Secretary, Tripura hasteni Police dagiphang okra nokhobwi kubuni adong tai neta montri rok. Obono puila Tripura hasteni laibumao joto sai kotor NLFT, ATTF hatai dophano yoksama rwna bagwi chobao ongkhornairokni kosongo kiphilmani. Aboni logi logi notice beremo bo haino kaisa joto slai nangkukmani kotor laibuma swijakmani mari. Satai kwlaio sal kisa swkang 8 September o kwtal Delhi o Kendriyo Swarashtra Montri Amit Shah ni manjakmung bai hasteni montri okra nokhobwi Tripura ni kwcham montri okra salthang Tripura Lok Sabha achukthaini MP Biplab Kumar Deb, Tripura hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma nokhobwi MLA Ranjit Debbarma tai NLFT, ATTF ni adongrok thansa khe tripakhik chukti hai khe ba tripartite chukti khlaimani tai aro gosi naharjakmani kendriyo haphang tai haste haphangni bwkhaktwi gosijak lamatwino NLFT, ATTF rok silai patham yakarwi tong kwchango kiphil phainani bagwi kok cholaimani. Jottoni hamkraini bagwi, hasteni hamkraini bagwi borok aphuru o thansa khe samung khainani bagwi o chukti o soi rwlaimani. O salni NLFT, ATTF yakarwi phainairokno belai kheno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni logi logi tong kwchangni bisingtwi khe Tripura no naithothok swnamna bagwi bo haino kok kwcharkha. সবচেয়ে আনন্দের বিষয় যে হিংসার পথ পরিহার করে আজকে এনএলএফটি এবং এটিটিএফ এর সবাই এসে মূলস্রোতে ফিরে এসেছে। আমরা চাই যে এই রাজ্যকে শান্তিপূর্ণ ও সমৃদ্ধ ভবিষ্যতের দিকে নিয়ে যাওয়ার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং আমাদের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি এই গুরুত্বপূর্ণ এই আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ যে ওনারা সহায়ক ভূমিকা পালন করেছেন, এর জন্য আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজিকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। গত 4ই সেপ্টেম্বর 2024-এ কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজির উপস্থিতিতে Government of India, Government of Tripura এবং এনএলএফটি এবং এটিটিএফ এর একটা, আপনারা সবাই জানেন, একটা সমঝোতা স্বাক্ষর হয়েছিল দিল্লিতে। তার এই অঙ্গ হিসাবে আজ এখানে যে অস্ত্র সমর্পণের যে কার্যক্রম এবং সেই কার্যক্রমে আমরা দেখলাম স্বাভাবিক জীবনে সমস্ত এনএলএফটি এবং এটিটিএফ এর সদস্যরা ফিরে এসেছেন। আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যখন প্রধানমন্ত্রী হিসাবে কার্যভার গ্রহণ করলেন, উনি বারবার বলেছেন যে নর্থ ইস্ট যদি ডেভেলপমেন্ট না হয়, তাহলে ভারতও ডেভেলপমেন্ট হবে না। এবং আমরা দেখতে পাই যেভাবে নর্থ ইস্টে আগে টেররিজমের একটা অবস্থা ছিল, প্রায় 12টার মতো, এই শান্তি চুক্তির ফলে সেটা এখন আজকের তারিখে সেটা প্রায় জিরোর পর্যায়ে এসেছে। আমরা জানি যতক্ষণ ধরে শান্তি সম্প্রীতি এবং এখানে ট্র্যাঙ্কুইলিটি না থাকবে, কখনোই আমাদের সমৃদ্ধি আসবে না। এবং এই যে 12টা আমাদের গুরুত্বপূর্ণ চুক্তি নর্থ ইস্টে হয়েছে, তার মধ্যে তিনটি আমাদের ত্রিপুরার চুক্তি হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন। এতে করে প্রায় 10,000 যারা এতদিন ধরে টেররিজমের সাথে যুক্ত ছিল, তারা অস্ত্রত্যাগ করেছে। আজকে পর থেকে আমরা বলতে চাই যে ত্রিপুরা এখন সম্পূর্ণ সন্ত্রাস মুক্ত রাজ্য এবং রাজ্য সরকার ও কেন্দ্রীয় সরকার জনজাতিদের সার্বিক যে বিকাশ, তার প্রাধান্য দেওয়ার জন্য নানা রকম প্রকল্প করেছে। মনে রাখতে হবে, হিংসা ও উগ্রপন্থী দিয়ে সমস্যার সমাধান নয়। যারা আত্মগোপন করে এতদিন ধরে কষ্টকর অবস্থায় জীবনযাপন করেছেন, আমি সবাইকে এই মূল স্রোতে ফিরে আসার জন্য স্বাগত জানাচ্ছি। সবাই ভালো থাকবেন। गर्व की बात है कि इस राज्य के सभी सशस्त्र समूह समाज की मुख्य धारा में शामिल हो गए हैं। आज के समारोह के बाद राज्य में शांति बनाए रखने के लिए हम सभी की ओर से सामूहिक और एकजुट प्रयास होंगे। माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नेतृत्व में राज्य के संपूर्ण विकास को हम सब मिलकर गति देंगे। समझौते के अनुसार कैडरों की पुनर्वास आवश्यकताओं का आकलन किया जाएगा। खुफिया शाखा के प्रमुख के अधीन स्क्रीनिंग समिति निर्धारित प्रक्रियाओं के अनुसार कार्य करेगी। अंत में मैं सशस्त्र समूह के उपस्थित नेतृत्व और उनके सदस्यगण जो आज समाज की मुख्य धारा में शामिल हो रहे हैं, मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद। Okay, media friends, thank you so much. I am DM Biswa Mohan Debbarma, President NLFT. So first of all, I would like to thank the government of India as we today celebrating homecoming ceremony is followed by our accord on 4th September 2024. So I like to thank first of all Government of India, especially the Home Ministry Amit ji and team, especially Home Ministry team and here Agartala team and Shillong, Guwahati, every one of their team. I would like to thank to them first of all, and the state agency, everyone, and the BSF and other agencies, Tripura Police, TSR, everyone. So, as we are very happy, we are very happy as we celebrate here today, and we join already. And let's see, what to say, now in front of our work is, more work is there. Since we are coming back home, there is, we have program, lots of program is there. We will go ahead with this, all this program. So here we have our central committee member. My right side is the, first of all, you know, our vice president, Jacob Hrangkhawl. My left is, yes, and all others here is organizing secretary.